Today we are going to learn some of the most popular domestic animals in Spanish. Empecemos. ¿Tienes mascotas? Do you have pets? Un caballo. A horse. Tengo un caballo. I have a horse. Una cobaya. A guinea pig. Tengo una cobaya. I have a guinea pig. Un conejo. A rabbit. Tengo un conejo. I have a rabbit. Un gato. A cat. Tengo un gato. I have a cat. Un perro. A dog. Tengo un perro. I have a dog. Un pez. A fish. Tengo un pez. I have a fish. Un ratón. A mouse. Tengo un ratón. I have a mouse. Una serpiente. A snake. Tengo una serpiente. I have a snake. Vamos a practicar. We are going to do 3 exercises together. Ejercicio 1. Let's translate these nouns into Spanish. A horse. Un caballo. A guinea pig. Una cobaya. A rabbit. Un conejo. A cat. Un gato. A dog. Un perro. A fish. Un pez. A mouse. Un ratón. A snake. Una serpiente. Ejercicio 2. Let's do one translation more. A cat. Un gato. A rabbit. Un conejo. A horse. Un caballo. A mouse. Un ratón. A fish. Un pez. A guinea pig. Una cobaya. A dog. Un perro. Ejercicio 3. Now, pause the video and see if you can match them up. A snake. Una serpiente. A cat. Un gato. A guinea pig. Una cobaya. A horse. Un caballo. A rabbit. Un conejo. A fish. Un pez. A mouse. Un ratón. Pregunta del día. ¿Tienes mascotas? Do you have pets? Write down in the comment section below what pets you have in Spanish. Buen trabajo. Hasta la próxima clase.